Aallartiinnarpugut. Aluu tamassi, ullumikkut decembarip ulluisa 15-ianni marlunngornermi tusagassiortunik katersortitsinissatsinnut najuuttusi isiginnaartunullu tikilluaritsi. Maani peqatigaakka nakorsaaneq Henrik L. Hansen aammalu Bjørn Bay, politiimesteri, taakkulu aamma ullumikkut oqaaseqarumaarput. Iserfigisassagut qulequttat assigiinngitsuupput, kisiannili siullertut sakkortuumik Naalakkersuisuniit kaammattuuteqassaagut, tassa angalasussat bilitsissinnik allannguisinnaanermut utertitsisinnaanermullu periarfissassinnik atueqqullusi aammalu angalasussat angerlarsimaannarnissassinnik malinneqqullusi sakkortuumik kaammattuutigeqqissagatsigit. Henrik siulliulluni Danmarkimi nunanilu allani tuniluuttoqarnera pillugu paasissutissiisaaq, tullinnguutissaarlu Bjørni politiini maluginiakkat pillugit paasissutissiisalluni. Tamatuma kingorna tusagassiortunik apeqquteqartoqarnissaanut periarfissiiumaarpugut, kisiannili siullertut Henrik Hansen oqaaseqartissavarput. Henrik, takanna. Tak for det. Grønland er i dag i en lidt unik situation set på verdenskortet, fordi det sidste smittetilfælde, vi havde i Kangerlussuaq, er nu raskmeldt, og det vil sige, så vidt vi ved i hvert fald, Kingullermik nassaarineqartoq massakkut coronafri. Og det er en meget lykkelig situation, hvis man kigger sig rundt omkring i verden. Og det håber vi selvfølgelig, vi kan blive ved med, selvom at udviklingen den ikke er særlig god. Hverken i Danmark, hvor de fleste passagerer kommer fra, eller ude i verden. Og derfor kan vi i fællesskab alligevel gøre noget for at opretholde, at Grønland bliver i den unikke situation, at vi ikke står med bred smittespredning, som man faktisk ser i stort set alle andre dele af verden. Og noget af det, der skal være fokus på, det er, at når man skal rejse til Grønland, ja, så bliver der ved med at være et krav om, at man skal testes med den grundige metode, som kun foretages, hvis man kommer til et testcenter. Der er kommet en masse nye test på markedet, som vi også tager i brug her i Grønland nu. De her såkaldte hurtigtest. De giver ikke adgang til at komme med flyet til København, eller fra København til Grønland. Det er helt afgørende, at alle rejsende er indforstået med, at de skal have den rigtige test ved et testcenter for at komme med. Det betyder ikke, at de nye hurtigtest ikke kan have nogen rolle for de rejsende. Det kan de godt. Fordi der går nogle gange noget tid fra, at man bliver testet, til man rent faktisk kan rejse. Der kan jo gå op til 5 dage. Og der er ikke noget til vejen for, at man bruger en hurtigtest i den periode for at sikre sig ekstra. Men det er ikke noget krav. Så husk alle rejsende at komme igennem det rigtige testsystem via Rigshospitalet, misissortipallattoqarsinnaavoq. Kisianni nalinginnaasumik misissortereersimassaasi. Tak. Qujanaq. Henrik, qujanaq. Taava politiimesteri Bjørn Bay oqaaseqassaaq. Qujan. I politiet, der har vi stadigvæk stor fokus på at sikre, at reglerne vedrørende corona bliver overholdt her i landet. Det er primært reglerne for, hvordan forretninger skal være indrettet. Der er vist lige et teknisk udfordring, der lige skal håndteres. qinnguatsiarpoq. Misileqqissavarput. Tak for det. Jeg prøver igen. Qujanaq. I politiet har vi stadigvæk stor fokus på, at coronareglerne i Grønland Kalaallit Nunaanni coronamut maleruagassat suli malineqarnissaat pingaartipparput. Pingaartumik pisiniarfiit suliffeqarfiillu qanoq aaqqissuussaasimanerat pingaartumik juullimut niuerniarnermi assersuutigalugu politiit maluginiartarpaa inuit pisiniarfinni qanoq amerlatiginersut. Soorunami aamma Kalaallit Nunaannut tikittut immikkut aamma malinnaavigineqarput. Maluginiarneqarlutillu. Uagut angalasartut akisussaaffeqartumik pissuseqarnissaat naatsorsuutigilluinnarparput. Naatsorsuutigilluinnarparput nunatsinnukartut angalallutik tamarmik angerlarsimanissamut maleruagassat malittassagaat aamma inuusuttunut tamanna atuuppoq. Inuusuttut ilaat massakkut tusagassiuutitinik taavalu social mediani saassutarineqartarput kisianni misilittakkat uagut misissuinitsinni maleruagassat malinneqarsimapput. Kisianni soorunami inuusuttut immaqa inoqatiminnik angerlaraangamik immaqa kammalaatik ilaginissaannik pisariaqartitsineq. Kisianni taamaattumik tamaavitta tamatta maleqqissaartariaqarpagut. Taakkulu malinnissimasut soorunami nersualaarneqarsimapput, kisianni ajoraluartumik ilaat malinnaasinnaanngillat. Qanittumi maani Nuummi 20 sinnilaarlugu ukiulik illoqarfiliarsimagami ullut tallimat angerlarsimaqqaarnani. Akiliigassinneqarpoq 3000-inik akiliigassinneqarpoq, taamaattumik kingusinnerusukkut misissorneqarmat paasivarput tunillatsissimanngitsoq. Kisianni tunillatsissimasuuppat ajornerusinnaasimagaluarpoq, taamaattumik pingaaruteqarpoq taakku angerlarsimanissamut maleruagassat malinneqassasut. Taanna niviarsiaraq tunillatsissimasuuppat taava tunillaassuinnissaq ilimanarnerujussuanngorsinnaagaluarpoq. Inuusunnerit 15-inik 17-inik missaanni ukiullit assersuutigalugu Danmarkiminngaanniit juleferiartut efterskolersimallutik. 18-inik ukioqanngikkaluaraanniluunniit maleruagassanik malinninngitsut akiligassinneqarsinnaapput. Angajoqqaallu taassuminnga unioqqutitsinissamut peqataasimasut aamma taakku ilanngullugit akiligassinneqassapput assersuutigalugu meeraq taanna timersoriartoq pisiniartorluunniit biiliussimagunikku taava maleruagassanik unioqqutitsinissamut peqataassapput. Taamaattumik angajoqqaatut eqqaamasariaqarparput tassa politiininngaanniit paasigutsigu taakkua inuusuttut arlaatigut maleruagassanik unioqqutitsisimasut taava oqartussanut nalunaaruteqassuugut. Taava oqartussat immikkut taakkununnga ilaqutariinnut immikkut iliuuseqartoqassanersoq nalilersussavaat, kisianni politiini pingaarnerpaaq tassaavoq inuusuttut, tassa uagut paasinnittaaserput malillugu inuusuttut amerlanerpaarpaat maleruagassanik malinnipput. Aa, Bjørnimut qujanaq aamma nakorsaanermut. Tassa nakorsaanerup oqaasiisigut tusaassinnaavarput maanna Danmarkimi pissutsit ilungersunartorujussuusut. Danmarkimi kalerrisaarinermi ulorianartorsiorfiit tallimanut avitat atuutsinneqalersimapput. Nunallu immikkoortuini arlalinni immikkoortut sisamat atugaapput. Tassalu inuiaqatigiinneq tuniluunneq annertuvoq aammalu napparsimaviit pisinnaassamikkut maanna artorsartinneqariartorlutik aallartipput. Hinnariup oqaatigisaatut misissortinnissamut utaqqisut amerlipput. Taamaattumik aamma uagut innuttat arlaannaalluunniit uterlutik angalanissartik angumeriniarlugu misissortinnerminnut akissutissamut qulakkeeriffigisinnaanngilagut. Tamanna pissappat aningaasartuutaanerusussat namminermit akilerneqassapput. Taamaammat suli allannguinissamut periarfissaqarpoq. Taamaattumillu angerlarsimaannarnissaq innersuussutigeqqissavarput. Angalasunut nunatsinnut tikittunut pingaarutilittut oqariartuutigissavarput angerlarsimaannarnissamut malinninnissasut. Misissorteqqinnissamut aammalu napparsimalerunik napparsimavimmut attaveqarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Tamanna malunniuteqalernermi aallaaviusussaavoq pingaaruteqarluinnartoq. Angajoqqaannut ilaquttannullu meeqqaminnik Danmarkimi ilinniartunik efterskolertunilluunniit tikeraartoqartussanut inassutigissavarput inuusuttamik angerlarsimaannarnissamik malinninnissaannut tapersersueqqullugit. Maannalu aamma saaffiginneriaaserput torersumik attaveqatigiinneq ingerlanneqassasoq kaammattuutigissallugu uani pingaaruteqarpoq. Angalasut ajattussanngilagut. Taamaasioruttami angalasut malunniuteqalernerminni peqqinnissaqarfimmut attaveqanngitsooriaannaapput. Tamannalu aamma navianartorujussuuvoq. Maanna Hinnarimut oqaaseqartitsissuunga, tassanilu Hinnariup iserfigillatsiassavaa uani takusassiannguami tuniluuttoqarsimatillugu suleriuseq qanoq isikkoqarnera. Taavalu aamma akiuussutissamik kapitinnissamut suliaq sumut killinneranik aamma oqaaseqassalluni. Hinnarik, takanna. Tak for det. Som Anna siger, der er det meget, meget vigtigt i den periode, vi kommer ind i nu, at alle med symptomer på covid, at de kontakter sundhedsvæsenet telefonisk med henblik på at blive undersøgt. Misissortinniassammata. Det er helt afgørende. Pingaaruteqarluinnarpoq. Napparsimasunik naammattuigutta eqqortumik iliuuseqapallanissarput. Paasigutsigu napparsimasoqartoq paasigutsigu taava qanoq iliussaagut. Tassami massakkut misilittagaqarfilereerparput qanoq iliussanerluta. Ima pisoqartarpoq. Taakkua paasissutissat misissuinermut tigusat Nuummi allaniluunniit sumiiffinni arfineq-marluusuni atortorissaaruteqarfiusuni misissorneqartarput. Taakkua paasineqarpat tunillatsittoqarsimasoq taannalu tunillatsissimasoq. Nakorsaaneqarfimmut sianertoqassaaq taava. Suliaq annertooq aallartinneqartarpoq. Ingerlaannaq politiinut attaveqartarpugut. Politiit tassa attavigisinnaasat tamaasa pissarsiariniassammassuk. Taassuma nappaateqalersimasup attavigisimasai tamaasa attaveqarfiginiarlugit. Taanna tunillatsissimasoq angerlarsimaannarsimaguni navianartoqarpallaanngilaq, qujanartumillu pisut amerlanerit taamak ingerlasimapput. Kisianni imaaliortarpugut tassa inuit allattorsimasut politiininngaanniit nassiussaq taanna allattorsimaffik misissortarparput. Taava tunillatsissimasoq angerlarsimasimanersoq apeqqutaalluni, susoqarsimanersoq apeqqutaalluni pilersaarusiupallattarpugut, taakkulu aamma taassuma saniatigut attaveqarfigisarpagut suliassallu suliarisarlugit. Coronamut aqutsisoqarfik aamma immikkut iliuuseqartarpoq. Taanna coronamut aqutsiveqarfik tunilluatsissimasoq sumiiffissaqanngippat angerlarsimaffigisinnaasamanik taava aqutsisoqarfik nassaarsinnaavoq. Imaassinnaavoq aamma unioqqutitsisoqarsimatillugu politiit akulerussinnaasarput, kisianni tamanna soorunami tassunga killikkusunngilagut, soorunami kikkut tamarmik angerlarsimaannarnissaat kissaatigaarput. Taamaattumik suliat assigiinngitsorpassuit aallartittarput nassaartoqaraangat. Kisianni aamma tassa una taamaattut aqutseriaaserput siunissami juullip ukiortaallu navianarnngitsumik qaangernissaannut anguniarlugu taamatut suleriaaseqarpugut. Tassami tunillatsissimasumik akornanniittoqalernissaa ilimanaateqarpoq. Taamaattumik angalasut akornanni imaluunniit angalasut akornanniissimasut maluginiassavaat taakkua nappaammik ersiuteqarnersut taavalu misissortinnissaat qulakkeerniarlugu taava tunillatsissoqarsimappallu eqqortumik iliuuseqartussaasoq. Taakkua tamaasa malikkutsigit taakku ajornartorsiut immaqa ajornerunngitsumik qaangersinnaavarput, tassami nalunngilarput juullip ukiortaallu akornanni aamma Danmarkimi tuniluuffigerujussuartussaammat aamma Kalaallit Nunaanni apuuteriaannaammat. Taama massakkullu aamma piffissat nutaat aamma ornippagut, tassami aamma vaccinit siulliit Kalaallit Nunaannut immaqa ukiortaap aallartilaarnerani nunatsinnut tikissinnaalissapput amerlavallaasiullermik Danmarkimi oqartussat attavigeqattaarnikuuagut vaccinit pillugit, uagullu aamma suut tamaasa aaqqissuusseruvugut. Taanna taamatut suliaqarneq influenzanut vaccininut assinguvallaanngilaq, kisianni taakku vaccinit allaanerulaarput suliassartaqarnerullutik, kisianni naammassisinnaavagut taakku suliassat inissikkumaarlugillu. Taamaammat massakkut siunnersuusiorpugut vaccinamik tunineqarnissamut qanoq periuseqartoqassanersoq qaammatit tullinnguuttunut atuuttussamik. Taamaattumik Naalakkersuisut naggataatigut isummissapput qanoq taanna suliarujussuaq naammassineqarsinnaaneranut isummerumaarput. Tassami Kalaallit Nunaat taamatut vaccinamik nuna tamakkerlugu tuniniaassanissamut misilittagaqanngilaq, kisianni iluatsissinnaanissaa naatsorsuutigarput, kisianni 2021 ingerlanerani neriuppugut pissutsit pitsanngoriarujussuarsimassasut. Qujanaq. Qujariarluta massakkut tusagassiortut. Akiuussutissamik kapitinnissamut attuumassuteqartumut oqaatigissallugu imaanngilaq akiuussutissaqalerutta piffimmi qaninnerusumi killilersuinerit assigisaallu ingerlaannaq unitsinneqassasut, kisiannili oqimaaqatigiissumik taanna periusissiaq ingerlanneqartussaammat. Taamaammat erseqqissaatigiinnarniarlugu angerlarsimaannarnissamut maleruaqqusat assigisaallu maannamut atuuttut suli atuussammata. Massakkullu tusagassiortunik apeqquteqartoqarsinnaavoq, Nina Vivi siulliullutit apeqquteqarsinnaavutit. Nipeqarpoq. Kastrupimi. Aperiinnarsinnaavunga. Aap. Kastrupimiit nunatsinnukarniartut qassit nunatsinnukarnissaminnut akuerineqanngillat? Taanna immaqa Henrik akisinnaassavaa. Ja, her den sidste uge har vi haft to positive, som er blevet afvist. Marluk nassaarineqarput, itigartinneqarsimasut naammattoorneqarput. Danmarkimi napparsimasut marluk Kalaallit Nunaannukarsimasut nunatsinnukarsinnaajunnaarsimapput. Taava tassa Danmarkimi coronamik misissortinniaraanni maanna utaqqingaatsiaqqaartariaqarpoq. Qassit nunatsinnukanngitsoorpat misissortinnissaminik akissutissamik suli pissarsinnginneq pillugu? Taanna akiuminaatsissinnaavara uanga, kisianni immaqa Henrik akisinnaassavaa, taakkuuppummi sumut blanketsinik immersuereernerup kingorna tigummiaqartartut. Kisianni suli massakkutut isikkoqartillugu ulluni kingullerni tikittut tassaapput akissutisereernikut. Kisianni kisitsisit allatigullu paasisaqarnerussagut Henrikimut oqaaseqarnissaq tunniuppara. Nej, jeg kan sige, at jeg har ikke på nuværende tidspunkt modtaget nogen meddelelse om nogen, der ikke har Akissutissamik pisinnaasimanngitsinik suli paasisaqanngilagut, kisianni peqarsimanissaa ilimanarpoq. Maanna kisitsisaatigaasiuk qassit angalanissaminnut taamaatitsiinnarnersugut? Nej, det har vi ikke fuldt. Taakkua kisitsisaatigeqqissaanngilagut massakkoqqissaaq, kisianni ikileriarujussuarsimasut takusinnaavarput. Merete. Ja. Skal jeg huske mikrofonen? Spørgsmål, som vedrører en udmelding, der er kommet fra Akiliisinnaanngitsut oqaatigineqarpoq. Inatsisileritoorlu oqaluukkakku paasivara taakkua taamatut simalersimallutik akiliisussaatitaanerat tunngavissaqarpa? Taamatut Namminersorlutik Oqartussani taamaaliornissaq tunngavissaqarpa? Taanna apeqqutigisat maanngaanngilaarluta aatsaat pisortatigoortumik uannut apuunneqarpoq tusagassiutikkut. Taamaammat itinerusumik akisinnaanngilara taannartaa. Kisianni soorunami sulisitsisutulli allatulli aqutsisut pisinnaatitaaffeqarput, kisianni inatsisit malinneqarnissaat taanna qulakkeerneqartussaavoq, suugaluarpalluunniit peqqutaasinnaasoq napparsimasoornermi. Itinerusumik taanna immikkut pulaffigisinnaanngilara. Kisianni sulisitsisutut soorunami allatulli soqutigisat sullitassallu eqqarsaatigillugit aamma maleruagassaliortoqarsinnaavoq suliffimmiit suliffimmut, kisianni inatsit atuuttut aallaavigalugit. Ja, politiinut apeqqutigerusutara. Qaqugukkut politiinut sianertoqarsinnaava assersuutigillugu innersuussutit malinneqarsimannginneranik pasilliisoqaraangat? Hvis man har mistanke om, at reglerne ikke bliver overholdt, Maleruagassat malinneqanngitsut pasitsakkaanni politiinut sianikuttoorsinnaavusi. Ulloq unnuarlu 70 14 48-mut sianersinnaavusi qaqugukkulluunniit. Ilisimasaqaruit maleruagassanik malinninngitsumik politiinut sianeruit pitsaanerujussuuvoq Facebookikkunnut, Facebookikkut allannak. Facebookikkut allakkuit politiit iliuuseqarnavianngillat. Kisianni arlaatigut nalunngisaqaruit politiinut sianerit. Nunatsinni takusareerparput arlalinnik imigassamik tuneqarnikuupput. Massakkullu nunatsinni arlallit juullip tungaanut coronamik tunillatsissimassappata, imigassamik akiliiniaaneq matuneqaritarsinnaava juullikkunni? Apeqqummi qujanaq, aamma soqutiginartumik iserfigisaqarputit. Tassami inuit ileqquannut aamma takutitseqataammat taanna. Massakkumut soorunami oqaluuserinikuusatsinni ilaapput, kisiannili aalajangiiffigineqanngilaq massakkutut pissutsit isikkoqartillugit peqqutissaqanngikkallarpugut imigassanik matusinissamut. Kisiannili eqqumaffigivarput nalunagulu juullikkut ukiutoqakkut nalaanni inuusuttut inersimasullumi aamma imerniartarfinni takussaanerusarput, nalunngilaralu kisianni politeeqqarfimminngaanniit aamma ilisimaneqarmat maleruaqqusat taakkua tunngavigalugit nakkutilliinissartik, neriorsuutigivaat sakkortuumik nuimanissartik. Taamatullu oqareerlunga kisianni pingaaruteqarpoq inuit ataasiakkaat aamma akisussaaffik taanna tigussallugu, nalunngilarput angalasoqangaatsiarpoq. Taava aperisariaqassaaq aamma inuit ataasiakkaarluta ilumut pisariaqarnersoq imerniartarfissiornissamut immaqaluunniit angerlarsimaannarnissamut. Taakkua maleruaqqusat tassa taamaapput suli. Apeqquteqaqqissaaq, allamik nappaateqaqqinnginnama. Nunarsuaq tamakkerlugu akiuussutissamik massakkut pilersaarusiortoqarpoq. Oqaatigillatsiarpaa nakorsaanerup taanna. Kisianni oqaatigineqarsinnaava qaqugorpiaq nunatsinni tamarmik akiuussutissamik pinissaanut? Henrik taanna iserfigisinnaavaa? Det kan vi ikke svare på på nuværende tidspunkt. Ingen kan svare på det. Tamanna kialluni suli akisinnaanngilaa, kisianni massakkut qaammatit ukiut tulliani qaammatit siulliit pingasut ingerlaneranni vaccinat atorneqarsinnaasut ima amerlatigilernissaat naatsorsuutigineqassaaq, kalaallit tamarmik allaat vaccinamik tunineqarsinnaanngillat, kisianni massakkut taanna suli akineqarsinnaanngilaq. Nunatta nakorsaanera, saqqummiininni oqarputit tassa imaat, juullip ukiortaallu akornanni tassa imaat, kapoorineq aallartissinnaasoq, kisianni aamma oqarlutit akiuussutissat qasserpiaat nunatsinnut tikisinneqassanersut suli ilisimanagu, kisianni oqarlutit ikittuaqqat. Ikittuaqqanik taasaqarnini kisitsisinngortissinnaavit akiuussutissat qasserpiaat nunatsinnut tikisinneqassanersut piffimmi uani siullermi? Ja, jeg kan sige det, som også har været Immaqa taanna qallunaat tusagassiiviini aamma oqaatigineqareerpoq, vaccinat aatsaat nunatsinnut apuutereerpata oqaatigisinnaavarput immaqa 3000 ataatilaarlugit amerlatigisut pissarsiareqqaassavagut. Taakkua 3000-ingajaat kikkut, taava vaccinamik siulliullutik tunineqassappat? Siortoqarpoq taava nakorsaanerup nassuiarnerulaassavaa periusissiap qanoq imaqarnera maani nunatsinni atuuttussaq. Ja, så som jeg nævnte før, Oqaatigereerpara massakkut vaccinamik kapuuinissamut pilersaarusiorpugut, soorunami nunarsuarmi pissutsit, WHO-meersut aamma siunnersuutit maleruagassallu taakku ersarissut malikannerlugit sulinissarput, kisianni naalakkersuisut pillugit, naalakkersuisut tamanna pillugu isummersuussaagut. Immaqa tusaarusoorsinnaavara nakorsatut massakkut vaccine taanna taama sukkatigisumik pilersinneqarsimasoq qanoq isumannaatsiginersoq, isummerfigisinnaaviuk, tassami nunatta nakorsaraatit taanna immaqa pulaffigilaarsinnaassaviuk? Ja, massakkut periuserineqartoq isumannaatsorujussuuvoq. Immaqa ilaasa ernumagisinnaavaat kisianni ila ilumoorpoq sukkasoorujussuarmik taama sukkatigisumik iliuuseqartoqarpoq, kisianni nunarsuarmi aatsaat taamak vaccinaliornissamut aningaasat nukiillu taama annertutigisut atorneqarput. Ukioq ataaseq juunngilarluunniit aallartimmat aningaasarparujorujussuit aallartinneqarput. Taamaammallu sukkanerujorujussuarmik vaccinamik aatsaat taama sukkatigisumik sanasoqarsinnaalerpoq. Taamatut vaccinamik taassumik pilersitsisoqarsinnaanngorluni. Taamaattumik uanga isumaga malillugu, ilisimasakkalu malillugu taakkua akuersissutit assigiinngitsut ajunngippata taava uagut aamma Kalaallit Nunaanni vaccinanik taanna taakkuninnga pineqarsinnaassuugut. Ja, apeqqutissaa immaqa naalakkersuinikkut tunngagaluarpoq kisianni soorlu assersuutigalugu nunani allani Canada eqqaaginnarsinnaavarput, tassani inuit immikkut isiginiarneqarput akiuussutissamik siullerpaallutik aamma kapitinneqarnissaat eqqarsaatigalugu, tassa inuiaqatigiit ikittunnguunerat eqqarsaatigineqarluni tassani. Maani Kalaallit Nunatsinni inuiaqatigiit aamma ikittunnguuvugut, aattuinerlu pimoorunneqalissagaluarpat amerlasoorpassuit tassanngaanniit aamma aattortinneqarsinnaanissaat eqqarsaatigalugu. Taamatut inuiaqatigiit ikittunnguit uagut kalaaliusugut salliutinneqarnissassarput eqqarsaatigalugu naalakkersuinikkut qanoq iliortoqarpa danskit naalakkersuisunut angussissamaarpisi tamanna eqqarsaatigalugu soorlu nunani allani taamaaliortoqartoq aamma? Tassa isumaqarpunga naalakkersuinikkut siusinaartumik aamma iliuuseqarsimalluta. Tassa nakorsaaneq peqatigalugu danskit naalagaaffiit tassami qanimut suleqatigalugit, siullertut aamma inissinniarsaraluta qulakkeerinninniarsimavugut aamma isumaqatigiissummik, taannalu ila massakkut ima sukkatigisumik allaat ingerlalertorsimavoq, Qallunaat Nunaanni aallartisaleruttuunartussat uagut aamma periarfissinneqalerpugut taamaalilluta. Taamaammat inuinerput taanna immikkut kisimi isiginiarnagu kisiannili suleqatigiinneq, illersoqatigiinnerup aamma aqqani aqqutissaasinnaasut siumoortumik pimoorullugit ingerlanneqarsimapput aamma naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Tassa isumaqarpusi ukua akiuussutissat 3000-it maanga nassiunneqartussat naammakkallartut? Immaqa oqaatigigaanni aallarniutaapput. Taama amerlatigisut piffissap sivisuup aamma iluani ingerlanniarneqartussaapput. Piviusorsiunerunngilaq oqassalluni 56.000-ip sapaatip akunnerata iluani tamarmik akiuussutissamik kapitinneqarnissaat. Taamaammat aallarniutaapput, taava soorunami aamma isummerfigisussaassavarput aalajangiiffigillugulu periusissiaq qanoq isikkoqarnissaa aallaavigalugu kikkut qaqugukkullu siulliit kapitinnissaannut pingaarnersiuinermi. Uanga allaalaarami. Deelit allaalaarami. Aallartikkatta-una nakorsaanerup oqaasii paasineqanngitsoorsimagamik nipi ajorsimagami uteqqilaarsinnaanersoq immaqa naammassileritta. Nakorsaanerup oqaasii siulliit. Immaqa naatsunnguamimmi allanut apeqqutissaqartoqanngikkunik taava inaarutaasumik naammassinialissagutta nakorsaanerup taakkua naggataatigut oqaatigereerikani aallarniutigalugit naggataarutigisinnaassavat. Naggat uanga apeqqut. Tassa akiuussutissamik kapititsiniarneq oqarpoq nakorsaaneq kompliceret. Ilungersunartuusoq. Sooruna ilungersunartoq? Taanna Henriup nassuiaateqarfigissavaa. Det er Ukua vaccinat, ukua vaccinanit allanit allaanerulaarput. Siulleq vaccina taanna Kalaallit Nunaannukartussaq siulleq assersuutigalugu -80 gradimi toqqorsimatinneqartariaqarpoq. Tamannalu imminermini unamminartuuvoq. Tassami Kalaallit Nunaanni taamatut nillertigisut, qerititsiviit taama nillertigisut sisamaannaapput. Taakkulu tamarmik Nuummiipput. Taassuma saniatigut suliarineqarnera kapitinnerup kingorna, assersuutigalugu meeqqanut vaccinekujussuarnut sanilliullugu annertunerujussuarnik suliassartaqarpoq. Taakku tassalu suliassartai amerlanerujussuupput ilungersunarnerullutik vaccinanut allanut sanilliullugit. Taava allanik apeqqutissaqartoqanngimmat Nina Viivip kissaataa malillugu naggasiinialissuugut, taamaalilluta Hinnariup aallaqqaasiutigillugu oqariartuutigisimasaa eqikkarlugu naatsumik inaarutigissavaa. Ja. Mit primære fokus var anguniagaq pingaarnerpaaq tassaapput Kalaallit Nunaannukartunut maleruagassat malinneqarnissaat. Oqariartuut pingaarnerpaaq tassaavoq taanna misileraasarfinni nalinginnaasuni misissuineqarsinnaaneq taanna kisiat nittartakkamiittorlu taanna kisiat atorneqassaaq. Danmarkimi maanna sukkasuumik misissuigasuartarfiit amerlasoorpassuit 15 minut ingerlaneriinnaanni akissutisipiusinnaasut, taakkua pitsaassusaat naammanngillat timmisartumut ikiniaraanni. Taassuminngaannaq misissortissimagaanni timmisartumut ikeqqusaanngillat. Kisianni imaanngilaq taakkua sukkasuumik misiliinerit iluaqutaanngitsut nunatsinnukarniaraanni. Tassami sukkasuumik akisussumik pisoqarsinnaammat. Tassa misissuineq eqqortoq ullut tallimat sioqqullugu misissortereersimagaanni tassa ajunngilluinnarpoq. Taava imaassinnaavoq aallannginnermi ullut tallimassaanni misilitsereerluni ullut tullinnguuttuni aallannginnermi sukkasuumik misiliisarfinni Taamaalilluta ullumikkut decembarip ulluisa 15-ianni tusagassiortunik katersortitsinerput taamaatissavarput. Tusarnaartut isiginnaartut najuuttusilu qujanaq peqatigisinnaagatsigut. Nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, paasisassanik pingaarutilinnik oqariartuuteqaqqilerutta. Ajunnginniarisi, paarilluarisilu. Qujan. Tassalu coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu tusagassiortunik katersortitsineq.